Могаш-маьрша дахалда шо, хьамсара бераш. Тахан вай дӀайолаергья вай гӀалгӀай метта пхелагӀча классера аргӀанара урок. Вай урока тема я цӀердеший дожарашца нийсъяздар бокъонаш. ТӀаккха вай Ӏомадаь цӀердешаш керда а доахаш, таханара цӀердешаш дожарашца нийсъяздар бокъонаш йовзийтаргья аз шоана тахан. Урока лоархӀам ба цӀердешах лаьца Ӏомадаьр керда а доаккхаш, таханара вай тема цӀердеший дожарашца нийсъяздар бокъонаш Ӏомаяр. ТӀаккха дӀаязде таханара тема, дӀаязде: цӀердеший дожарашца нийсъяздар бокъонаш. ТӀаккха шоллагӀа. Дешай диктант. Гучадувла, гӀайгӀане, цогала цӀокалг, цогала цӀокалг яхилга лисья шкура яхилга да. Цогала дийцан цӀока яхилга да из. Бийса, доахан, хьалгӀо, Ӏилманхо. Ӏилманхо ва учёный. Файтон яха дешай маӀан. Фаэтон яхилга да из. Лёгкая коляска с откидным верхом яхилга да из. Тхьовра хьалхарча замах вайна машенаш йоацача хана лелаяьй уж файтонаш. ТӀаккха тахан тип легкового автомобиля с откидным верхом. Тахан йолаш я уж машенаш. ТӀаккха эрс яхилга камыш, ушал, болото. ТӀаккха укх юкъера орфограммаш малагӀаш я? Гучадувла. Гучадувла. Шин дешах латтадаь дош. Гучадувла я. Нагахьа санна у вай яхха дӀаоалаш хилча, цу тӀехьа в язду. ГӀайгӀане. ГӀайгӀа яхача дешах хьахиннад не яха суффикс тӀакхетарца. Цогала цӀокалг. Цогала цӀока. ЦӀокалг, илг яха суффикс тӀакхетарца, из цӀокалг зӀамига хилар маӀан деннад цун. ТӀаккха бийса. И язду нагахьа санна мукъача оаза тӀехьа яхха из дӀахозаш хилча, бийса. Доахан. Дифтонг оаш е хозача тайпара язъю. ХьалгӀо. ХьалгӀо яха дош дешхьалхенагӀа гӀо яхача хандешах латт. Фу де? ГӀо хандеш белгалца форма, хьал дешхьалха я. Ӏилманхо яха дош, из учёный яхилга да. Так, дика да, дӀахо дӀаязду вай тӀаккха хӀанз. ДӀаязъе предложени. Предложенеш дӀаязъе вай. Хьалха унахочунга хьажа лоравацар. Хьалхарча замах хиннад из. ТӀаккха больницаш яцар юрташка. ХӀанз лораш ба массанахьа. ХӀанз эггара тӀехьарча предложенена синтаксически тохкам бергба вай, яцар яхача деша фонетически тохкам бергба вай. Дашал укхаза. ХӀанз лораш ба массанахьа. Малаш ба? Лораш ба. Сказуемый цӀердакъ да, сказуемый лораш ба. Ба яха хандеш дакъалга я, лораш яха цӀердожий латта цӀердешагӀа сказуемый цӀердакъ хилар. Лораш ба мича? Массанахьа, моттиг лоаттам ба. Лораш ба маца? ХӀанз, хана лоаттам ба. ТӀаккха яхар яхача деша фонетически тохкам бергба вай. Яцар. ДӀаоалача хана иштта хоза вайна ер. Яцар. Деш тохар да а яхача деша тӀа, алапа тӀа. ТӀаккха масала, алап я, оаз йи. Я яха алап шин оазах латт. Йи, а йи. Мукъаза оаз, тӀаккха мукъаза оаз йи. Мукъаза. Зувне. Массаза кӀаьда. Сонорни я из кхы. ТӀаккха мукъа яцар. Мукъа. Мукъа оаз. Яха. Деш тохар долаш я из, яха. ТӀаккха ца. Алап ца да, оаз ца я. Мукъаза. ЧӀоагӀа. А. Алап а да, оаз а я. Мукъа. Лоаца. ХӀана аьлча лоаца хоза из хьа. Хьал яцар. Вал хьа хазац. Так, р алап да, оаз р я. Мукъаза. Сонорный. ЧӀоагӀа. ТӀаккха масса алап да, масса оаз я хӀанз дагадел? Шиъ, диъ алап да. Алап. Оаз, шиъ, йиъ, пхи оаз я. Из баьлар вай хӀанз. ТӀаккха дӀахо. ХӀанз дожарашца легадаргда вай цӀердешаш. Даьхе, нана, машар. Хьажал, ер кхоккхе дош чӀоагӀа лоархӀам болаш да ер. Даьхе, нане, машаре дунен тӀа хуле, саг ираз долаш, даькъала вахаргва. ТӀаккха даьхе яха дош легадаргда вай. ЦӀера дожар. Мала фу? Фу даьхе. Сен? Даьхен. Даьхен. Сай даьхен шера аренаш хоза хет сона. Сен аренаш? Даьхен. Даьхенна. Сенна? Даьхенна. Сай даьхенна кхобергбац аз низ а, хьаькъал а, хьинар а. Даьхено. Сево? Даьхено. Даьхено гӀоздоах са дог. Даьхенца дувзаденна да сага вахар а, ираз а. Сенца дувзаденна да? Даьхенца. Сенах доаккхал ду саго? Ший даьхенах. Сенга сатувс доазол арахьарча вай къонгаш, мехкараш? Даьхенга шоай, шоай хьамсарча даьхенга. Хенга. ТӀаккха сенал хозагӀа хӀама дац. Са хьамсарча даьхенал хозагӀа хӀама дац. Даьхенал хозагӀа хӀама дац. ТӀаккха нана. Мала нана? ЧӀоагӀа дика я са нана. Мала нана? Наьна дог къахетаме да. Хьан дог? Наьна. Сай нанна совгӀат делар аз. Хьанна? Сай нанна. Нанас мерза кийчду пхьор. Хьан кийчду? Нанас. Сай наьнаца гаьнаш дӀаегӀар аз беша. Хьанца дӀаегӀар Ӏаш? Наьнаца. Хьанах са доаллар кӀаьнк? Ший наьнах са доаллар кӀаьнк. Наьнах. Так, наьнага сатувс беро. Хьанга сатувс? Наьнага. Са наьнал дикагӀа саг вац. Хьанал? Наьнал. ТӀаккха машар яха дош хьаэца вай хӀанз. Машар. Машар кхокх массадолча къамашта машар эш. Къамашта эш фу? Машар. ТӀаккха машара кхокх кӀай ба. Сен кхокх машара? Машара тӀехьа да дунен тӀа мел дола адам. Сен тӀехьа да? Машара. Машаро доахаду адам ираз долаш. Сиво доахаду? Машаро. Сенца дувзаденна да сага ираз? Сага ираз дувзаденна да машарца. Машарца. Машарах иллеш доах адамаша. Машарах. Сенах доах? Машарах. Машарга сатувс къамаша. Машар. Машарга. Машарал чӀоагӀа эшаш хӀама дац адамашта. Сенал чӀоагӀа? Машарал. ТӀаккха хӀанз из даьлар вай лекце. ТӀаккха хьатӀахьажал хӀанз, бераш. ТӀаккха дешаш тӀехьа чаккхенаш малагӀаш я? ТӀаккха чаккхенаш дожараш, цӀердешаш дожарашца хувцалуча хана цар овлан оазаш кее, чаккхенашка хулача хувцамагӀа дожарашца легар е хувцадалар оал. Масала, даьхе, даьхен, даьхенна, даьхено, даьхенца, даьхенах, даьхенга, даьхенал. Иштта укхаза нана, наьна, нанна, нанна, нанас, наьнаца, наьнах, наьнага, наьнал. Машар. Вот, уж хувцалуш долча, деша хувцалуш долча тӀехьарча даькъах чаккхе оал. Из я из чаккхе. ТӀаккха хьатӀахьажал хӀанз, бераш, укх сурташта. ТӀаккха вайна гу сурташта ер гота хьазилг да. Эрсий меттала трясогузка оал укханах. ТӀаккха ер алкхашки, скворец, эрсий меттала. ТӀаккха ер бекарг я, кукушка. Ер тушол я, удод. Иштта оал укханах эрсий меттала. ТӀаккха тушоли бутт аьлар вай укхаза. ХӀанз вай апрель бутт тушоли бутт ба. ТӀаккха тушоли бутт яхилга фу яхилга да аьлча, ер я из тушол, тушол котам. ТӀаккха тушол апрель бетта цӀа йоагӀа. Цудухьа тушоли бутт оал укханах апрель беттах. Ер цӀа еча, тушол вайна мехка цӀа еча, кхы шелал оттиг ца хиларах из белгало я. ХӀанз дӀайодача хана йӀовхал оттиг хилар. ТӀаккха гота хьазилг я, готи хьазилги шин дешах латта дош. Гота яхилга фу яхилга да из, плуг с упряжью. Гота яхилга плуг я из, эрсий меттала аьлча. Да, лаьтта доахаш леладеш дола нух да из. Нух. И гота хьазилг яха дош да, хьазилг. Шин дешах латт из. ТӀаккха хӀанз март бетта, апрель бетта гота нах арабоал лаьтта аха дӀаде. Цудухьа гота нах арабоалача хана цӀадоагӀандаь, гота хьазилг аьннад цунах. Ер бекарг я, ер алкхашки. Уж цӀа йоагӀа бӀаьсти вай мехка. ТӀаккха цхьан дешаца мишта аргда вай укх оалхазараш аьнна аргдий вай ахар? Оалхазараш да ераш. ТӀаккха хоза мишта предложени хьаоттаргья вай хӀанз ахарца? Оалхазараш. ТӀаккха дерригача укх ахарагӀа оалхазараш аьнна чудерзар дош да из. Оалхазараш да ераш. МалагӀаш да оалхазараш? Алкхашки, тушоли, бекарги, гота хьазилг да. ТӀаккха бӀаьсти хьаяьлча вай мехка цӀадоагӀаш, мишта оттаргья вай предложени? Хозача бӀаьстенца цӀадоагӀа оалхазараш. Чудерзар дош да. Тушолаш, бекаргаш, гота хьазилгаш, алкхашкаш. Фу ду цар? ЦӀадоагӀа. ЦӀадоагӀа фу? Оалхазараш, тушолаш, бекаргаш, гота хьазилгаш, алкхашкаш. Сенца цӀадоагӀаш? БӀаьстенца кхоачам ба, кечал дожар да. Маца чаккхе я шоана ер. МалагӀча бӀаьстенца? Хозача белгалдош да. Иштта тохкам ба боагӀаш из предложени хьатӀаязъе. ТӀаккха дӀахо. ХӀанз вай дӀайолаергья вай керда тема. Так, таханара вай тема цӀердеший дожарашца нийсъяздар бокъонаш я. ДукхагӀа долча цӀердеший дожарашца нийсъяздар бокъонаш ювзаенна дожарий маӀанашца. Дожарий маӀанашка хьежжа хул цӀердеший чаккхенаш. Из хӀана да аьлча, бераш, нагахьа санна хӀара дожарий ший-ший маӀан да. Вайна цу дожарий маӀанаш ца хой, цӀердеший чаккхенаш нийса хургьяц. ЦӀердеший чаккхенаш нийса ца хилча, предложене маӀан нийса хургдац вай, предложене дешашта юкъера бувзам нийса хургбац вай. ТӀаккха цудухьа хӀара дожара маӀан ха деза. ХӀара дожара хаттар ха деза. Цунга хьежжа. Масала, хьажал хӀанз. ЦӀердожаре латтача цӀердешо белгалду хӀама хьадеш вола саги, дар хьадеш вола саги, хӀами. ТӀаккха доаладожаре латтача цӀердешаш белгалду дар цхьан сага е цхьан хӀаман доалахьа хилар. Масала, хьажал укхаза санца. Са веший дукха доттагӀий ба. Даьхен Ӏалам хоза да. Сен Ӏалам? Даьхен Ӏалам. Наьна кулгаш кӀаьда да. Хьан кулгаш? Наьна кулгаш. Цу тайпара иштта кхы дӀахо. ТӀаккха лорадожаре латтача цӀердешашта тӀадожаш да предложени дар. Лорадожаре латтача цӀердешашта тӀадожаш да предложени дар. Цу цӀердеша гӀулакха хул цу предложенес дар. Масала, аз сай нанна совгӀат ийцар. Хьанна? Сай нанна. Аз совгӀат сен ийцар, хьан ийцар хьагойт цо. ТӀаккха Даьхенна хета яь стихаш язъяьй вай йоазонхоша, поэташа. Хьанна хет, сенна хет яь? Даьхенна. Из деш дар цун Даьхен гӀулакха хилар хьагойт цо. Лорадожаре латтача цӀердешаш. ТӀаккха дердожаре латтача цӀердешаш белгалву дар хьадеш вола саг е хӀама. Масала, дешархочо урокаш дика Ӏомаю. Фу ду? Ӏомаю. Ӏомаю хьан? Хьан Ӏомаю? Дешархочо. Ӏомаю фу? Урокаш. Подлежащи хилар дердожаре латтача цӀердешах. ТӀаккха нанас мерза пхьор кийчдир. Хьан кийчдир? Нанас. Дердожаре латт нанас яха дош, дердожаре. ТӀаккха машаро нах боахабу, тӀемо нах боабу. Сиво боахабу нах? Машаро. Дердожаре латт. Нах боабу сиво, тӀемо, дердожаре да. ТӀаккха дӀахо, кечал дожара маӀан. Кечал дожаре латтача цӀердешаша белгалду цхьа хӀама цхьан хӀаманца хилар. Масала, хьанца, сенца яхаш да цун хаттараш. Дешархочунца къамаьл деш вар хьехархо. Хьанца? Дешархочунца. Наьнаца доагӀар зӀамига бер. Хьанца? Наьнаца. Иштта кхы дӀахо. ТӀаккха хоттал дожаре латтача маӀан керта белгало ю цхьа хӀама цхьан сагах е цхьан хӀамах хоттаденна хилар, хьадоалаш хилар, дувзаденна хилар. Хьанах, сенах яха хаттараш да цун. Хьанах са доалаш вар кӀаьнк? Наьнах. Сенах доаккхал дора къаман наха? Даьхенах. Иштта кхы дӀахо. Моттиг дожаре латтача цӀердешаша белгалду дар дӀадерзаш йола моттиг, дар хулаш йола моттиг. ТӀаккха цӀена гонахьа дукха зизаш дагӀар. Сенна гонахьа? ЦӀена гонахьа. Мича дагӀар? ЦӀена гонахьа. ХӀана аьлча цигача моттиг дожаре латта лоаттам хул цунах, хӀана аьлча моттиг белгалъю цо. Наьнага хьежар кӀаьнк. Хьанга хьежар кӀаьнк? Наьнага. Даьхенга сатувсар наха. Сенга сатувсар? Даьхенга. Уж кхоачамаш хул предложени тӀа моттиг дожаре латтача цӀердешах. ТӀаккха дустар дожара маӀан да цхьа хӀама кхыча хӀамал дикагӀа хилар, хозагӀа хилар, дуст цо хӀама, эшагӀа хилар. Сенал хьамсара хӀама дац сага? Наьнал, даьхенал. Сенал дезагӀа хӀама дац? Машарал. Иштта кхы дӀахо. Дердожаре латтача цӀердешаша, гаргара нах белгалбу цӀердешаш дердожаре чаккхе с долаш язъю. С долаш язду. Дас, даь-дас, йишас, вошас, нанас. Масала, цӀердожаре нана, да, даь-да, хулий цигача йиша, хьан? Нанас, хьан? Йишас, хьан? Вошас, хьан? Даь-дас, хьехам бар кӀаьнка, хьан? Дас. Цу тайпара. ТӀаккха дӀахо цӀердожаре бади тӀехьара мукъаза йола дешаш язду дердожаре чаккхенга с долаш, с долаш. Масала, Мадина, Мадинас, Лида, Лидас, Зина, Зинас, иштта кхы дӀахо. ТӀаккха дердожара чаккхенга ас е, с е хул. Нагахьа санна ювцар кхалсаг яле, кхалнаьха классе из яле, масала, тайпан цӀераш с долаш язду. Базоркина, Базоркинас. Базоркинас сочинени дика язйир. Дердожаре ас е с чаккхе. ТӀаккха Базоркинас сочинени дика язйир. Цига вувцар маӀанаьха классе маӀа саг ва цига. Цудухьа Миса хиларца Базоркинас, Базоркинас. Цхьадола эрсий меттацара хьаийца цӀердашаш дер дожар чаккхе са долаш язду. Масала, радиос, перос. Вай гӀалгӀай метталара цхьадола дешаш а са долаш язду. Масала, кхарто, кхартос. Иштта кхыдолхо. ТӀаккха легаде дожарца я дешаш: перо, письмо. Масала, перо, фу перо, сен перо бухь, сенна перона, севу перосса, хоза язду, сенца яздар пероца, сенах перох, сенга перога, сенал перо. ТӀаккха письмо, фу письмо, сен бот письмо, сенна письмона, севу письмос, сенца письмоца, сенах письмох, сенга письмога, сенал письмо. Иштта кхыдолхо. ДӀахо хӀанз упражнени хьаергья оаш 310-гӀа. Хьаязде цӀердешашта кӀалтака хьакъ къовларгашка доагӀаш дола хаттар оттадеш, дожараш белгалде йоах. Школе шоашка хьехархочо яхачунга дика ладувгӀ бераша. Бераш. Масала, хьажал укхаза. Хьехархочо, хьан хьехархочо, дер дожар да. Хьан яхачунга, хьехархочо яхачунга, дер дожар да. ЛадувгӀ хьан бераш, бераш цӀер дожар да, малаш яха хаттар да. ТӀаккха иштта дӀахо хьаергья оаш из упражнени. ТӀаккха цу текста юкъера хьаязде оазаши алапаши цхьатара доаца дешаш. Яхачунга, хьале тайпара да шоана уж. Яхачунга. Я яха алап хьалха латташ хилча, цо ши оаз белгалъю. И краткий, а, и. Яхачунга. ТӀаккха дӀахо дожараш легадаь даьлчул тӀехьагӀа уж дешаш тӀаккха цӀагӀара болх хьабергба оаш, параграф 46-й, упражнени 309-й.